7 o'r gloch, amser codi, 7:30, ti dal yn dy wely. 8 o'r gloch, ti'n rhedeg am y bws, pum munud wedi naw, ti'n hwyr i'r ysgol, Deg munud i ddeg, mae'r gloch yn canu, 10:15, ti wedi diflasu, 10:30, aros am yr egwyl, 11, amser egwyl, pum munud wedi un ar ddeg, yn y ciw pizza, 20 wedi, nôl i'r gwersi, hanner dydd, ti'n methu canolbwyntio, ugain wedi deuddeg, ti rili isio cinio, 1 o'r gloch, amser cinio, 2 o'r gloch, ti wedi blino, 3 o'r gloch, bron yn amser mynd adre, 4 o'r gloch, neud dy waith catre, 5 o'r gloch, swper gyda'r teulu, 6 o'r gloch, golchi llestri, 6:30, mynd i'r clwb ieuenctid, 7 o'r gloch, cael amser hyfryd, 8:30, amser mynd adre, 9 o'r gloch, darllen llyfr, 9:15, ti'n sgrolio TikTok, 9:30 pan wyt ti dal ar TikTok, 10 o'r gloch, amser gwely, 10:30, ti'n methu cysgu, 11 y nos, cyfri defaid, hanner nos, drifftio mewn i freuddwyd. 7 o'r gloch mae'r larwm yn canu.